Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Аԥсны аԥыза-министр Валери Бганба аилацәажәара мҩаԥигеит 2017–2019 шықәсқәа рзы Аԥсны асоциал-економикатә ҿиара ацхрааразы аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны ауснагӡатәқәа рымҩаԥгара азҵаарақәа рзы. Аиҳабыра рнапхгаҩы аилацәажәара иалахәыз рыхшыҩ азишьҭит аргыларатә усурақәа знапы иану аорганизациақәа оперативла аусеицура мҩаԥыргарц ианаамҭоу рхыдҵақәа рынагӡаразы. Ажәахәқәа реихшьаалақәа рыла аԥыза-министр Валери Бганба анапынҵақәа жәпакы риҭеит русурақәа рхаҭабзиара аиӷьтәразы. Дарбанзаалакгьы аҭакзыԥхықәу анапхгаҩы, иара убас аргыларатә усурақәа мҩаԥызго, ирылшо зегь ҟарҵароуп сынтәатәи ашықәс азы ихдыркәшо аргыларақәа хаҭабзиара ҳаракыла ианаамҭоу рынагӡаразы ҳәа азгәеиҭеит аиҳабыра рхантәаҩы. Аԥсны аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ Даур Аршба дҭааит Гәдоуҭа иҟоу ааглыхратә наплакы СПС Кавказ аполимертә трубақәа рҭыжьразы азауад амазаратә комплекс ахәԥса ақәҵараз иаԥсоу аусутә гәыԥ аусура аҳәаақәа ирҭагӡаны. Агәыԥ иалахәыз рыхәаԥшит анаплакы иатәу азауад амазареи иацу ашәҟәқәеи. Ахәшьара арҭеит атехникатә ҭагылазаашьа. Анаплакы аусзуҩцәа ишазгәарҭаз ала, атехника зегьы ибзианы аус ауеит. Иахьазы Аԥсны ахархәара змоу атрубақәа ҭзыжьуа амыругақәа рҭагылазаашьа бзиоуп. Арҭ аалыҵқәа рхы иадырхәоит аӡымҩангагақәеи ацрыҵмҩангагақәеи рышьҭаҵаразы. Аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, аусутә гәыԥ анапхгаҩы Даур Аршба иажәақәа рыла, Аԥсны азакәантәҵара инақәыршәаны акомплекс ахәԥса ашьақәыргыларазы иадыԥхьалахоит ихьыԥшым ахәԥса ақәызҵо акомпаниа. Аусутә гәыԥ аихшьаалақәа рыла СПС Кавказ ацыԥҵаҩы Михаил Панов иахьажәалагала днашьҭхоит Аԥсны аиҳабыра анаплакы амыругақәа шаанахәо азы, аинвестициақәа рыхьчаразы Аԥсни Урыстәылеи ирыбжьоу аиқәшаҳаҭра ашьаҭала. Мшаԥымза 2 ашьыжь 1:30 рзы Очамчыра араион Кәтол ақыҭан араионтә хәышәтәырҭа аҳақьым хада лхаҭыԥуаҩ Надежда Воуԥҳа лыҩнашҭаҿы иԥжәеит макьаназы ишьақәыргылам артҟәацга. Иара шьҭаҵан аҳақьым лмашьына азааигәара. Артҟәацра иахҟьаны Надежда Воуԥҳа ахәра ӷәӷәақәа лоуит. Ацхыраара лас иатәу амашьынала лара днаган Агәыӡератәи арратә хәышәтәырҭахь. Ахҭыс ахьыҟалаз аҭыԥ аҿы аус руан аексперт-криминалистцәа. Аҳақьымцәа изларҳәо ала, ахәрақәа зауз лҭагылазаашьа уадаҩуп. Сегодня в 9:30 в Центральный военный госпиталь из Очамчирского района, села Кутол, была доставлена Воуба Надежда Хаджаратовна, 1954 года рождения, с диагнозом минно-взрывная травма, травматическая ампутация по верхней трети правой голени, закрытая черепно-мозговая травма, геморрагический шок первой степени, множественные оскольчатые ранения лица, левой нижней конечности, ушиб лёгких с обеих сторон и гемопневмоторакс. В экстренном порядке была подана в операционное отделение, произведена операция, так, выполнена ампутация верхней трети, значит, правой голени, дренирование плевральных полостей. На данный момент состояние стабильно тяжёлое, находится на аппарате ИВЛ. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр изланацҳауала, иҟалаз ахҭыс азы Очамчыра араион апрокуратура ашьаус хацнаркит ауаҩшьра аҽазышәара ахәҭаҷала. Мшаԥымза 2 рзы Аҟәа имҩаԥысит Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа реиҿкаарақәа, абааш, аруаа, апартиа Амцахара, егьырҭ аиҿкаарақәа жәпакы рхаҭарнакцәа реиԥылара. Уаҟа аӡбамҭа рыдыркылеит хыхь зыӡбахә ҳәоу аиҿкаарақәа зегьы рхаҭарнакцәа алархәны аусутә гәыԥ аԥҵазарц иааиуа атәыла ахада иалхрақәа раан ареспублика ауаажәлар аполитикатә ԥсҭазаараҟны аҭагылазаашьа аруадаҩра алмыршаразы. Мшаԥымза 1 азы Шәача ақалақьтә хәышәтәырҭақәа руак абазаҿы имҩаԥысит Краснодартәи атәыла аҿацә амедицинатә усҳәарҭақәа рҿы ихымԥадатәу амедицинатә бгаԥса аҳәаақәа ирҭагӡаны, иааиԥмырҟьаӡакәа Аԥсны инхо Урыстәыла атәылауаа амедицинатә цхыраара рыҭара азҵаарақәа ирызкыз аилацәажәара. Аиԥылараҿы Аԥснытәи аделегациа анапхгара аиҭон Аԥсны агәабзиарахьчара аминистр Ҭамаз Цахнакиа, Урыстәыла аганахьала Урыстәыла агәабзиарахьчара аминистр ицхырааҩ Анатоли Гулин. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра апресс-маҵзура изланацҳауа ҳасабала аилацәажәара аихшьаалақәа рыла агәабзиарахьчара аминистр Ҭамаз Цахнакиа иазгәеиҭеит аиԥылара аҵак ду шамоу, избанзар иара ахылҿиааит иҳаҩсыз ашықәсазы Аԥсни Краснодартәи атәылаҿацәеи рыбжьара анапызҵаҩыз аиқәшаҳаҭра. Мы обсудили текущие вопросы, связанные с организацией обязательного медицинского страхования для наших граждан, а также все те положения, которые были отмечены вот в вышеуказанном соглашении. Отметили необходимость совместной работы между вот учреждениями Республики Абхазия и Краснодарского края. А также договорились о том, что будет создана совместная рабочая группа, и каждое ведомство и Минздравы наши, соответственно, включат в план своей работы на текущий год те мероприятия, о которых мы сегодня говорили. Самое главное для нас это обеспечение вот наших пациентов специализированной, в том числе высокотехнологичной медицинской помощи в лечебно-профилактических учреждениях, прежде всего Краснодарского края. Но мы также обсудили и другие вопросы двустороннего сотрудничества и нашли вот такое полное взаимопонимание с нашими коллегами. Ну, поскольку, как я отмечал ранее, это наш первый проект, собственно говоря, и для Российской Федерации. Это первый опыт, когда система обязательного медицинского страхования как бы вышла за рамки Российской Федерации, хотя в отношении своих граждан, проживающих на территории другого государства. Поэтому возникают определённые вопросы, на которые мы должны, безусловно, в таком рабочем порядке решать. Я уверен в том, что этот процесс пойдёт ещё более активно. И то, что было отмечено и в ходе сегодняшнего нашего совместного совещания, и в последующем, я думаю, что все вопросы, связанные с организацией вот оказания медицинской помощи, будут урегулированы. Аԥсны Жәлар Реизара аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Левон Галустиан напхгара ззиуа аделегациа алахәуп Ростовтәи аобласти азакәанԥҵаратә еизара 25 шықәса ахыҵра иазку аныҳәатә уснагӡатәқәа. Апарламенттә делегациа ахаҭарнакцәа Ростовтәи рколлегиа ирызнаргеит Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа Ростовтәи аобласт азакәанԥҵаратә еизара ахантәаҩы Александр Ищенко ихьӡала иҟаиҵаз адныҳәалара. Валери Кәарҷиа адныҳәалараҿы агәрагара ааирԥшит Аԥсни Ростовтәи аобласти рзакәанԥҵаҩцәа рыбжьара ишьақәгылаз аусуратә аиҩызаратә еимадарақәа аԥхьаҟагьы рыҿиаразы. Мшаԥымза 5 рзы Симферополь ақалақь аҿы иаатуеит абыжьбатәи жәларбжьаратәи атурист форум иаарту Ҟрым. Уи рхы аладырхәоит Аԥсны акурортқәеи атуризми рзы аминистр ихаҭыԥуаҩ Асҭамыр Барцыц напхгара ззиуа аминистрра аделегациа. Ари аабатәи жәларбжьаратәи атурист форум ауп. Еиҿкааҩыс иамоуп Ҟрым Ареспублика акурортқәеи атуризми рминистрра атуризм азы афедералтә маҵзура ацхыраарала. Афорум ахь инеираны иҟоуп Индиа, Китай, Урыстәыла акурорттә регионқәа рделегациақәа. Афорум аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥгахоит иаарту Ҟрым 2019 захьӡу атурист цәыргақәҵа. Мшаԥымза 4 инаркны 8-нӡа Аҟәа имҩаԥысуеит аҩбатәи жәларбжьаратәи акинофестиваль. Уи аартхоит Фазиль Искандер ихьӡ зху аурыс драматә театр аҟны. Абар ҩынтәуп ари акинофестиваль Аԥсны акультуратә ԥсҭазаараҟны ихҭыс дуны имҩаԥысуеижьҭеи. Иарбан тәылақәоу иара иалахәхо, насгьы аиҿкааратә усурақәа абанӡанеихьоу? Абарҭ азҵаарақәа рҭак ҟарҵеит афестиваль аиҿкааҩцәа ажурналистцәа рзы имҩаԥыргаз апресс-конференциаҿы. Шәахәаԥш Дениза Гергиаԥҳа ланҵамҭа. Аҟәатәи жәларбжьаратәи акинофестиваль мышқәак рыла иаатуеит, ахыркәшарахь инеиуеит аиҿкааратә усурақәа зегь раасҭа узыргәырӷьаша. Ари афестиваль ҳтәыла акультура аԥсҭазаараҿы традицианы иахьыҟалаз ауп. Ҩышықәсоуп жәларбжьаратәи афестиваль Аҟәа имҩаԥысуеижьҭеи. Аԥсны иқәынхо маҷӡам арежиссиорцәа ҳәа, егьырҭгьы аҿар рацәа ари аҩыза афестиваль џьара ицаны, иазгәаҭаны, иазнеины алшара ҳамаӡам, уи ҳазегьы ибзианы иаҳдыруеит, аха иахьа ари аҩыза афестиваль ара ианымҩаԥысуа, ари алшара ҳанаҭоит. Араҟа иаҳзааиуеит еиуеиԥшым арежиссиорцәа, дара еибабоит, еицәажәоит, насгьы араҟа ирҳәон, даҽа киносахьак иаҭырхыз, Англиа, Америка уҳәа иахьдырбаз, иаҳирбаз, уигьы алҵшәа дууп. Иазгәаҭатәуп сынтәа афестиваль аҽалархәразы аҳәара ҟазҵаз рхыԥхьаӡара ҵыԥх аасҭа акыр ишеиҳау. Урҭ рхыԥхьаӡара 3000-ҩык инарзынаԥшуеит. Аха иалырхит иреиӷьу ҳәа ирыԥхьаӡо зметраж кьаҿу афильмқәа 30. Аԥсны, Урыстәыла, Ҭырқәтәыла, Белоруссиа, Италиа, Франциа, Германиа, Польша, Косово, Тунис уҳәа атәылақәа рҟынтә. Афестиваль аиҿкааҩцәа ражәақәа рыла, ҵыԥх еиԥш сынтәагьы есыҽны аицлабратә блокқәа ирылагӡаны идырбалоит афильмқәа. Иара убас ахәаԥшцәа рзы еиҿкаахоит ҷыдалатәи арбарақәа, ахәыҷқәа рзы амультфильм «Назлоу». Отбирались они по принципу, во-первых, чтобы они были эмоционально захватывающие, во-вторых, чтобы они были очень разными по жанру, потому что у нас есть цель познакомить абхазского зрителя с самым большим количеством жанров. Среди участников как призёры и участники Каннского фестиваля и других европейских фестивалей, так и участники «Кинотавра». Один из российских фильмов вчера буквально выиграл крупнейший российский фестиваль «Святая Анна». В общем, программа у нас очень сильная с художественной точки зрения и со зрительской тоже. Афестиваль иалахәхеит аԥсуа режиссиор Џьано Ҵәырҵумиа икиносахьагьы. Миха Лакрба иновелла иалхны арежиссиор қәыԥш иаԥиҵаз зметраж кьаҿу афильм «Асас» афестиваль апрограмма иалоуп. Аиҿкааҩцәа иара убас ирҳәоит сынтәа зметраж кьаҿу акинофильмқәа шракәу аконкурс программа иалахәхо, аха анаҩстәи ашықәсқәа раан дара ргәы иҭоуп акинофестиваль аҳәаақәа рырҭбаара, зметраж ҭбаау афильмқәа ралагалара. Сынтәатәи афестиваль мҩаԥыслоит ахәылбыҽха асааҭ 5-еи 8-еи рзы. Ари аамҭа машәыршақә иалхӡам, шьыжьнаҵы асасцәа ирзеиҿкаахоит аныҟәарақәа ҳтәыла иблахкыгоу аҭыԥқәа дырбаразы. Афестиваль аиҿкааҩцәа ражәақәа рыла, ҳмилаҭ чысхқәа ргьама рбарҭазы аԥасхақәа руак ахь асасцәа ааԥхьара рыҭахоит. Делаем всё для того, чтобы они больше узнали вообще об Абхазии, об абхазской культуре, о людях, о том, что здесь на самом деле всё хорошо. Здесь все люди добрые, хорошие, и никаких проблем нет, чтобы не боялись в следующий раз приезжать сюда. Афестиваль аӡбаҩцәа рхантәаҩыс дыҟоуп еицырдыруа акинорежиссиор Алексеи Федорченко, иара убас уи иалахәуп Урыстәылатәи атеатр актриса Ирина Волкова, Аԥснынтәи арежиссиор Ада Кәираиа ҳәа еицырдыруа егьырҭ акиноҟазара знапы алаку ауаа. Аиааира згаз иранашьахоит аԥхьахәқәа, астатуеткақәеи аԥаратә ҳамҭақәеи. Иалкаахоит иреиӷьу арежиссиортә, оператортә усумҭақәа, иара убас иреиӷьу асценарии актиори. Акинофестиваль мҩаԥысуеит мшаԥымза 4 инаркны 8-нӡа Аҟәа Фазиль Искандер ихьӡ зху аҳәынҭқарратә аурыс драматә театр аҿы. Абилеҭқәа хәыда-ԥсадоуп. Дениза Гергиаԥҳа, Инал Агәхаа, Руслан Орлов, Аԥсуа телехәаԥшра. Иҳаҩсыз амҽыша Москва агәыҳалалратә фонд «Ашана» апроект «Гәыразыла» ҳәа ақәирҭагӡаны имҩаԥысит ахәыҷтәы акәашаратә ансамбль «Иааирума» злахәыз аконцерти аукциони. Уи иаҭныҵыз аԥара зегьы хыԥхьаӡалахоит згәабзиара уашәшәыроу Викториа Аииԥҳа лыцхырааразы. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Агәыҳалалратә фонд «Ашана» жәларбжьаратәи апроект «Гәыразыла» хацыркын иаҳхысыз ҭагалан. Уи хықәкыс иамоуп згәабзиара уашәшәыроу ахәыҷқәа рыцхраара, Аԥсны анҭыҵ инхо ҳџьынџьуаа радыԥхьалара. Раԥхьатәи аконцерт амҩаԥгара рхахьы иргеит Гагратәи ахәыҷтәы хореографиатә ансамбль «Гагрыԥшь» анапхгареи артистцәа қәыԥшцәеи. Урҭ рҟынтәи агәасахьа змоу акциа асимвол рыдыркылеит ахәыҷтәы акәашаратә студиа «Иааирума» ахаҭарнакцәа. Акциа ҳазлахәу ари ус дууп ҳәа исыԥхьаӡоит. Ахәыҷқәа агәабзиара роуратәы, агәамч роуратәы, ачымазара хара ирҟәыганы, убри иахьа ҳақәгыларагьы ҳара иҳалшо хәыҷык иҟоуп ҳәа ҳгәы иаанагоит, ҳакәашареи ҳашәеи ҳареи ала. Ҳаԥхьаҟа иҵегьы аиааирақәа ҟало, ахәыҷқәа рызегьы ргәы бзианы, рхы бзианы, ус Анцәа иҳаиҭаат. Ари аҩыза акциа амҩаԥгара залыршахомызт аҭаацәа рыцхыраарада, дара роуп ахәыҷқәа Москваҟа раара иадҳәалоу ахарџьқәа зегьы зхахьы изгаз. Ҳара, нас, излаҳалшоз ала аҭаацәа ҳаидгыланы, иҳалшоз ала ҳнапқәа еилаԥсаны, нас уи анапы еилаԥсоу уаҩ дааӡоит шырҳәоз еиԥш, ҳаицхырааны абри аҩыза акциа ҳхы алаҳархәит. Насгьы ҳхәыҷқәагьы ирылаҳаӡар ҳҭахуп абри иаҟаҳҵо, изыҟаҳҵо, нас ԥхьаҟа агәыҳалалра аадырԥшлартә еиԥш, еидгыланы еицхыраалартә еиԥш. Акциа аԥҟарақәа инарықәыршәаны еизгахо аԥарақәа зегь згәабзиара уашәшәыроу ахәыҷқәа рыхәышәтәрахь ишьҭхоит. Афонд «Ашана» адәныҟатәи аусқәа рҟәша аиҳабы Есма Ҳагԥҳа еизаз ирылалҳәеит уаанӡа ихацыркыз Амелиа Князева лзы аԥара аизгара шхыркәшоу, убри аҟынтә Викториа иԥҳа лыцхырааразы алшара шыҟалаз. Ари акциа иадгылоу даара ирацәаҩхеит ауаа, амҽхак ҭбаахеит. Сара иҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп зегьы-зегьы абри апроект иадгылаз. Ари агәыҳалалратә акциа зныкала иҟаҵаны ҳалганы акәӡам ишыҟоу, избан акәзар, ахәыҷқәа имаҷӡам ацхыраара зҭаху Аԥсны. Уажәы ҳара ацхыраара лаҳҭоит Викториа Аиба. Абри аконцерт иахыԥхьаӡалахо зегьы ахәыҷы лыхәышәтәразы иҳашьҭуеит. Акциа аҳәаақәа ирҭагӡаны имҩаԥысит аукцион, уи азы алотқәа нарышьҭит Аԥсни уи анҭыҵи еицырдыруа ауаа. Урҭ рхыԥхьаӡараҿы иҟан ашьапылампыласыҩцәа Ахрик Цәеиба, аишьцәа Џьынџьалаа, асахьаҭыхҩы Адгәыр Амԥар, ҳџьынџьуаҩ Ҭемыр Соломка, адизаинер Лаура Ҭарнааԥҳа, амилаҭтә банк ахантәаҩы Беслан Бараҭелиа уҳәа убас ирацәаҩны. Алотқәа рыбжеиҳара уи аҽны иаахәан, аха ҳәарада, еизаз зегьы ргәы хыҭ-хыҭуа иазыԥшын акәашаҩцәа қәыԥшцәа рықәгылара, даргьы ааԥсарак рнымԥшӡакәа рномерқәа нарыгӡеит. Акәашара анаҩс аконцерттә программа иалахәын ашәаҳәаҩцәа Милена Барцыцԥҳаи Саниа Ҭаниаԥҳаи, иара убас ахәаԥшцәа идырбан Анжела Дбарԥҳа иаԥылҵаз амилаҭтә костиумқәа. Аконцерт ашьҭахь асценахь ихалеит афонд «Ашана» ахаҭарнакцәеи астудиа «Иааирума» анапхгаҩцәеи. Дара еизаз иҭабуп ҳәа рарҳәеит, анаҩс имҩаԥысит акциа «Гәыразыла» асимвол аимдара. Уи лыдылкылеит адизаинер Русудан Кобиакова. Лара иааиуа ҭагалан иазгәаҭан илымоуп лколлекциа ҿыц аӡыргара. Амра Зарандиаԥҳа, Нона Кәакәасқьырԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Мордовиа аҳҭнықалақь Саранск имҩаԥысуа 17-тәи Урыстәылатәи адраматеатрқәа жәларбжьаратәи рфестиваль «Соотечественники» раԥхьаӡа акәны ахы аланархәит Фазиль Искандер ихьыӡ зху аурыс драматә театр. Уаҟа ахәаԥшцәа идырбеит рспектакль ҿыцқәа ирхыԥхьаӡалоу Лев Толстои иҩымҭала иаԥҵоу ақәыргыламҭа «Ҳаџьы-Мураҭ». Ари ахҭыс иадҳәаланы Фазиль Искандер ихьыӡ зху аурыс драматеатр аҟны имҩаԥган аихшьаалатә пресс-конференциа. Шәахәаԥш ҳкорреспондентцәа ранҵамҭа. Ҳазну ашықәс азы Урыстәылатәи адраматә театрқәа жәларбжьаратәи рфестиваль «Соотечественники» иалахәын Урыстәыла, Венгриа, Германиа, Испаниа, Казахстан рҟынтәи актиорцәа. Урҭ рыбжьара иҟан раԥхьаӡа акәны ас еиԥш афестиваль зҽалазырхәыз. Убарҭ иреиуан ҳтәылагьы. Афестиваль аҟны Аԥснытәи аурыс драматә театр актиорцәа аҟазара ҳаракы аадырԥшит. Атеатр аиҳабы Ираклий Хынҭба иажәақәа рыла, Саранск рықәгылара ашьҭахь ахәаԥшцәа аинтернет ҳақәа рҟны ирыҩуан даҽазнык иадамхаргьы шәыспектакль ҳахәаԥшыр ҳҭахуп ҳәа. В Саранске, когда меня спросили, поддерживают ли вас в Абхазии, мне было приятно сказать о том, что русский театр Абхазии пользуется поддержкой абхазского государства. Это было, вот я с гордостью об этом говорил, потому что русские театры за пределами России не везде пользуются поддержкой тех государств, где они находятся, к сожалению. В нашем случае ситуация совершенно другая, и это говорит о том, что отношения с Россией, русская, российская культура, русский язык находятся в приоритете в Абхазии. Афестиваль аҟны ахәаԥшцәа ирбараны иҟоуп зынӡа быжьқәыргыламҭак. Раԥхьатәи амш аартын Фазиль Искандер ихьӡ зху аурыс драматә театр Лев Толстои иҩымҭала иқәнаргылаз аспектакль «Ҳаџьы-Мураҭ» ала. Аҭыԥантәи атеатралтә критикцәа излазгәарҭаз ала, аспектакль угәаҵанӡа инеиуа аус адулоуп. Ҳаамҭазы «Ҳаџьы-Мураҭ» иалхны аспектакль ақәыргылара ус имариам азгәарҭон апресс-конференциа иалахәыз. Саранск ақалақь аҿы имҩаԥысуа афестиваль Аԥсны аҽалархәра алыршахеит ҳҳәынҭқарреи Россотрудничествеи иҟарҵаз ацхыраара иабзоураны. Аԥсуа режиссиор Адгәыр Ковиа, аԥсуа сахьаҭыхҩы Баҭал Џьопуа, иара аурыс театр атруппа рызегьы еилыхәны иҟарҵаз аспектакль, иара ара ианымҩаԥысуаз, апремиера аныҟазгьы, даара ахәшьара ҳаракны иаиуит. Афестиваль анаадыртуаз аҽны, иара Хаџьы-Мураҭ ала иаартын, сгәы иаанагоит, иара абри афакт алагьы иубоит шаҟа ахәшьара ҳаракны иршьаз, аха аспектакль, сгәы иаанагоит, аԥсҭазаара уажәоуп ианалаго, иҵегь егьырҭ атәылақәа, егьырҭ ақалақьқәа ирылаҵәароуп, ирбароуп. Апресс-конференциаҿы Ираклиа Хынҭба иҳәеит уажәнатә ааԥхьара шрырҭахьоу иааиуа ашықәс азы иара убри ақалақь аҿы имҩаԥгахо 15-тәи жәларбжьаратәи афестиваль «Соотечественники» ҩаԥхьа аҽалархәразы. Уи акыр аҵанакуеит ари атеатр азы, уи азы иқәыргылахоит аспектакль ҿыц. Иара убас Ираклиа Хынҭба апресс-конференциаҟны иааиртит амаӡа ақәыргыламҭа Ҳаџьы-Мураҭ ааԥхьара шаиуз аԥхынра Иаснаиа Полиана аҟны имҩаԥысраны иҟоу Урыстәылатәи атеатралтә фестивальқәа иреиӷьӡоу «Толстой уикенд» захьӡу афестиваль аҽалархәразы. В июле нынешнего года, если у нас всё получится, более того, организаторы покрывают все расходы на, значит, проведение этих гастролей, это Министерство культуры Российской Федерации. Спектакль был отобран экспертной комиссией в составе очень крупных критиков российских. И я надеюсь, что если ничего не сорвётся, эта поездка состоится, и мы покажем этот спектакль в имении Льва Николаевича Толстого «Ясная Поляна» под Тулой. Аурыс драматә театрқәа жәларбжьаратәи рфестиваль Мордовиа аҳҭнықалақь аҟны 2006 шықәса раахыс имҩаԥысуеит. Уи аамҭа иалагӡаны акультуратә ныҳәа рхы аладырхәхьеит Урыстәыла еиуеиԥшым арегионқәеи СНГ атәылақәеи аҳәаанырцә рҟынтә атеатртә коллективқәа. Афестиваль мҩаԥысуеит есааԥынра Мордовиатәи аҳәынҭқарратә аурыс драматә театр аҿы. Нала Чхинџьариа-ԥҳа, Ҭамаз Чқәан, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсны ашәҟәыҩҩцәа реидгыла адырра ҟанаҵоит мшаԥымза 3 асааҭ 15 рзы Иван Папаскир ихьӡ зху амилаҭ библиотекаҿы ишымҩаԥгахо Аԥсны агәаҳәара бзиа ацҳара ашәаҳәаҩцәа рыбзоурала иҭыжьу ашәҟәыҩҩы Анатоли Лагәлаа ипрозатә рҿиамҭақәа реизга «Анасыԥ амҵәыжәбақәа» аӡыргара. Ааԥхьара рырҭоит азҿлымҳара змоу зегьы. Аҟәатәи аӡыканал адырра ҟанаҵоит аиҭашьақәыргыларатә усурақәа рымҩаԥгара инамаданы мшаԥымза 3 24 сааҭ инаркны 20 сааҭ рҟынӡа аӡыршә шаанкылахо абарҭ араионқәа рҿы: аҳҭнықалақь агәаны, ашьха иаԥну аҭыԥқәа, Ажәытә ҳабла, Вие. Уажәы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, Аԥсны иахьаҵанакуа уахынлеи ашьыжь ақәа леира алшоит, аҳауа ԥхарра уахынла 1 – 6, ҽынла 6 – 11 градус, амшынӡы аҟәандара 10 градуск. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.